Yes. Khúc mày. Em nghĩ là chạm thôi nào. Tốt. Artui kan Hai. Hai. Oh, Maruti. Cảm phát. Có thau như Cấp bà. có thau. Pero có thau đâu như sao? Thao chế độ tóc. Kita men po. Thiếu về lòng. Daro comment thôi. Ao. Eo. Kancho ituran siya Maruti ka duno tantini. Maruti ka hindi ka lang hobe do tantini. Sorole. No. September kayo o mga September top. Ano yan? Nilaw daro. October sa tir. Oh, dahil aron huwang. Kasuksoy lang. Airport dami lang mo. Pangpar, si pangpar to nilawang. May di pangpar ne lang mo. Atita, sa ilaw ko yan. Ang ngayon no. Hey, sakay kol ko ra ha, pa hibo. Sakay kol don. At how ni min hai tiang lo to mo ka umaro di sa tiap kami ko nito. Nya yang dang đâu niang. Maruti sa thiam kha ani eh. Kan lo me nya. Kan lo me. Ole. Oh, hun ka mang le photanga. Khanin kham lau de khanin lo me phot bero. Kan ta le phot tai. Yes. Khúc mày. Em nghĩ là chạm thôi nào. Tốt. Artui kan Hai. Oh, Maruti. Cảm phát. Có thau như có thau. Pero có thau đâu như sao? Thao chế độ tóc. Kita men po. Thiếu về lòng. Daro comment thôi. Ao. Eo. Kancho ituran siya Maruti ka duno tantini. Maruti ka hindi ka lang hobe do tantini. Sorole. No. September kayo o mga September top. Ano yan? Nilaw daro. October sa tir. Oh, dahil aron huwang. Kasuksoy lang. Airport dami lang mo. Pangpar, si pangpar to nilawang. May di pangpar ne lang mo. Atita, sa ilaw ko yan. Ang ngayon no. Hey, sakay kol ko ra ha, pa hibo. Sakay kol don. At how ni min hai tiang lo to mo ka umaro di sa tiap kami ko nito. Nya yang dang đâu niang. Maruti sa thiam kha ani eh. Kan lo me nya. Kan lo me. Ole. Oh, hun ka mang le photanga. Khanin kham lau de khanin lo me phot bero. Kan ta le phot tai.